Halo teman-teman Ekstra Resipe, kali ini saya akan membagikan sebuah video yang berhubungan dengan tanaman asam. Ya, kemarin saya jelaskan bahwa tanaman asam yang saya ketahui ini yang kebanyakan ada tiga, yaitu asam Jawa, asam India, dan asam Belanda atau asam Londo. Kali ini setelah saya buatkan kemarin video tentang asam India, sekarang akan saya perkenalkan video tentang asam Jawa. Seperti inilah bentuk dari tanaman asam Jawa. Teman-teman bisa lihat ciri khas dari batangnya, ya seperti berurat, dan asam Jawa ini bisa tinggi sampai beberapa meter dan pohonnya rindang dan menendukan. Yang bisa dipakai adalah buah dan batang serta daunnya sebenarnya. Tapi karena ini video singkat, jadi saya hanya akan menjelaskan bahwa tanaman ini salah satunya bermanfaat untuk mengobati batuk dan sariawan. Bila teman-teman mempunyai keluhan seperti yang saya sebutkan tadi, bisa dipraktekkan dengan cara meramu tanaman ini. Karena ini hanya video preview lagi-lagi, jadi saya tidak akan menjelaskan bagaimana caranya meracik atau meramu untuk dikonsumsi sebagai tanaman. Jadi kemungkinan di video berikutnya akan saya jelaskan tentang bagaimana cara mengkonsumsi atau meracik tanaman ini. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan bunyikan loncengnya untuk mengetahui video-video apa yang akan saya tampilkan berikutnya, agar Anda mendapatkan pemberitahuan dari sistem dari YouTube. Jangan lupa untuk selalu hidup sehat, gunakan terus produk-produk alam. Salam sehat, salam herbal, salam.